iBhayibhile ibingena meaning. Ubone ba iBhayibhile ihamba ilife yayo apha, ilife yami ihamba apha. Ayinanto okwenza nanto kuba kubaliswa amabali akudala angenanto okwenza nam kwi-real time. Zizinto uthi xa uzibalisela uqonda uba okay, zizinto ezikude le, yenzeka le kwezinye ii-continent. So into ozayifunda ke kuba uqonda uba ihamba ilayini yayo, nawe uzihambele yakho ilayini. Akho apho zi-interchange khona okanye akho apho zikhonektha khona at some point. Oko zazi-parallel, olu hlobo. Ayinanto okwenza nanto kum. So ndingumntu ke obe nento enjalo, but izinto ke uzawumotiveyithwa into doing them kuba ke you interact with different groups and different individuals, but ukope loo nto ke. But ubuqonda uba kuwe zihamba kanje, azihlangani nix.